En un bosque lleno de colores, yo, Nico, un pequeño mapache, me di cuenta de algo preocupante. La basura estaba por todas partes. ¿Por qué hay tantas latas y papeles en mi hogar? Mis amigos animales decían que no era su problema, pero yo sabía que debía hacer algo. Con una escoba de ramitas y un cartel que decía «Cuida tu bosque», empecé a limpiar. Al principio se reían de mí, pero luego una ardilla se unió y pronto todos colaboraron. Juntos transformamos el bosque. Aprendí que no hace falta ser grande para hacer algo importante. Cuidar la naturaleza es responsabilidad de todos. Hagamos de nuestro hogar un lugar mejor,